Ni sa bula vinaka tale na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Ni bula vinaka ragone, ni sema voli mai. Ena yakavi ni Vakadromusiga ni ko tomani tu na otioti ni aua ni Vakadromusiga, na kena vakatetaba tu na waqavuka levu qo na Boeing 747-400. Vakadromusiga Airways. O yau na kena pailate o Mika Qalobula. Sava sa tini siga lau. Vakanuinui vinaka tale ena vuku ni veitokani ena yakavi vinaka nikua. Dredre Ga Mo Cegu vata kei Punjas, celebrating 90 years. Bula vinaka mataqali. Bula vinaka mataqali. Merry Christmas. Merry Christmas. Sa, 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 sa. Vaka o rairai tubua mo iko ma. Rairai tubua na vica vatu. Rairai ni qo i vei kemuni ni sema tiko mai e dina sara. Dou vakila tu qo ratou na wekaqu qo, e au na veigauna kece ga meu kari. Qori. Kari na cake, kari na ra. E savasava vinaka tu nikua. Take off tu ga mai na koro, qai sara ga mai qo. Mo mai Vakadromusiga na yakavi edai. Warai na gauna ni koti. Warai na gauna ni toro vakavinaka. Qori. Tubu tu mada, vakananumi tu ga kina ni da sa qai lesu mai Peceliema. Na kena vakananumi na nona mai sucu na noda iVakabula. Au vakabula tiko vei ira kece sara na drevu ni LM. Donu qori, qori, qori. Ira na LT, taxi, ena motoka saumi kei ira na basi. O kemuni mada ga mada ni LT. Orait, e vaka taxi. Era veiqaravi tiko na yakavi sara ga. Donu vakavinaka, donu. Donu vakavinaka. Toka na kiu mai Laucala. Right, right. Back road i Vesivesi. Donu vakavinaka. Kei na gaunisala levu, e levu sara tiko na kiu. Right, right. Vakarorogo toka mai, vakanuinui vinaka tiko na qaravi tavi. Io. Kau tiko vei ira na pasidia. Dina sara, dina sara. Ira tu kece sara na drevu ni basi. Right. Vakanuinui vinaka tiko na qaravi tavi ena yakavi ni siga vinaka. O raica toka na nomu sobu ni wai, bala, bala. Au vaka, isa na nomu dua na daurei vuli makawa. Vaka na nomu siga ni sucu, na Vakadua, Christmas. Christmas. Io. Christmas tu lai vale, Nanuku. Nanuku settlement Vatuwaqa. Nanuku settlement. Wai, vanua rerevaki qori. Rai, sa qo sa veisau. O, sa veisau, sa veisau, sa veisau. Right. Au sureti Dio me keirau veiveisake. Veiveisake. Me keirau lai siga ni sucu vata. Lamu o koya. Oi. Lamutaki o koya. Drau siga ni sucu vata i vei? Me keirau lai siga ni sucu vata i vale. Sa dina. Io, e kemudrau ga. Rai, keirau ga me ca. Vakanuinui vinaka tiko, io, io, tiko mai tale na ua. Right, mai, mai. Rua na veiwatini, rau dau vakarorogo tu mai na veiyakavi kece sara. Dina sara, mai. Pisa, na Makareta. Bula vinaka. Kei Talai Emosi Tolevu. Right. Vakanuinui vinaka tiko na qaravi tavi. Io. Ena yakavi ni siga edaidai. Siga ni sucu, o yau a cakacaka tu na siga ni sucu. O iko? Io. Veiqaravi tu na mataka lailai. Mataka ni siga ni sucu. Qori. 12 na kaloko suka. I vei? Teki sobu na koro. Na koro. Na koro. Teki sobu na koro, o ratou na veitinani, keitou lai, me cava me keitou sobu. Keitou lai siga ni sucu na koro, lai vakasigalevu. Dua na kena mata gunu kaukauwa. Gunu yaqona. Gunu yaqona. Sa tekivu me sa tekivu cocona mai na uluqu vata kei na vei ka tale eso. Bore i vanua. Vakadua, sa toso sara tu gunu, gunu. Siga Vakarauwai, sa qiritaki tale yani meu gole mai. Job. Mai cakacaka na siga Vakarauwai. Dua na ka au raica tiko vei kemudou na gone qo. A cava qori? Na vucesa ni cakacaka. Io. A tou duatani kina o noqu turaga o vaka o Konaqiu, e? Io. Baby Shark. Io. O koya na kaci vakacava ni mataivalu. I vei na ova na gauna qo? Na ova dodonu me tiko i ke, vaka na Dredre Ga Mo Cegu, sa i vei na ova? E sa yali tiko na ova. Vei na yaca ni vanua o Jelidim, sa i vei? O Jelim, Jelim. Toka i Jelim. Vakanuinui vinaka tu yani, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi tavi. Sa u tukuna tiko vei noqu mataqali qo. Sa u raica tiko vei kemudou na gone dou sa qai gole tiko mai na gauna qo. Dua na vucesa levu sa tani. Dredre Ga Mo Cegu vata kei Punjas, celebrating 90 years. Isa, tomani tale na aua ni Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Mata, vakadua tale vei iko. Mai. Rairai tubua o iko nikua. Ia dina sara, rairai tubua tu qo. Qo vaka me sa tubua tu yani na gaunisala. Isa. Da gole tiko yani ena dua na igolegole. Qori. Ni da sa vakarau biuta vakadua na 2025. Isa. Sa biu vakadua, sa dua na rairai vou sa na laurai vei keda. Ia ni oti ga qo mataka sa raica tale sa veisau tale. Oi, nanuma me qai cadra mai na 2026, me qai darama. Orai, orai. Oi. Sa na vakadaramataki rawa na 2025, me sa iotioti ni darama ni 2025. Na vakabula tiko yani vei Tabayavu. O se tiko ga mai. Oi. O nanuma sa baci vodo waqa. Se bera, se bera mai Wainunu. Wainunu. Ni tarai koya tiko na matanituraga. Qori. Io, matanituraga. Koya ko lako kina koya. Mate bibi sa. Gole sara toka na siga Vukelulu ni macawa sa oti, Lotulevu, Vakaraubuka, Vakarauwai, Siga Tabu, sa Moniti sara. Ono na siga. Ono na siga. Ono na siga na nona lai amo tiko. Bau tatau tiko mai vei iko? Sega sara ga ni bau tatau mai vei au. Isa. E amo tiko. Lai amo tiko o koya baleta ni sa. Qori. Qori amo cake qori. E amo cake. Vei tubuna ni tauri koya tiko na matanituraga. E rua ga na matanituraga, dau tukuna o Michael Radua, no tutua. Rest in peace. E dua koya tauvi Michael Radua. Isa, tutua. Ia cala toka koya na mate koya tauvi Tabayavu. Qori. Na Tabayavu cala toka na mate koya tauvi Mike. Qori. Sa tauvi koya tiko na gauna qo. Isa. Na matanituraga. Vakanuinui vinaka tiko yani. I ke vata kemudou mai na koro dou tara na matanitu ra. Odi, ko na drevu ni odi. O, me gole kina Tavuyavu. Vata e dua sara, ia sa cala i keda sa tiko sara mai qai Toga. Io. Sa lai qito sara tiko vei ratou na timi ni Malolo. Right. O ratou le vica, ratou le ono na gone ni Malolo, ratou sa lai qito sara tiko mai Toga. Toga. Right. Dua na sotasota cabe tiko mai Toga. Right. Koya e dau 13 tu, ko na sotasota ni skipper na loma ni yabaki qo. Right. Koya e qito kei tu mai na pool game. Right. E yaco mai na quarter final me cabe cake sa sega ni qito. Oi. Nona sa lako mai na nona contract. Io, nona contract ni masi ko na mate vakaturaga. Io, io. Mai yasana kece vakadua i Nadroga kece vakadua. Veimasi, bati ni waitui ko era veimasi. O koya e tevu ira na ibe. Right. Tevu ira na rug. Sa jin. Me ra davo vinaka na. Right. Vakabula tiko ni vei Jone gauna vou. Oi. Qo e ko na 13 ni Malolo. Sa jin. Mai na pool game, qai yaco na quarter. Io. Sa ra yaco mai na nona qiri. Claim. Io, na claim. Me lai veimasi, baleta o koya dau tiko vei koya na solisoli. Solisoli ni masi na, cava? Matanitu ra. Matanitu ra. Koya qai quarter final, semi final, sa on tiko na Lobo. Sa jina, io, right, right, right. Koya sa cegu o koya. Right. Koya kevaka mo na sarava lesu tale, koya qito tiko mai o koya va na pool game kece vakadua. Sa jina. Koya sa tiko sara mai Toga. Koya ra ni tara i Tavuyavu. Baleta ni sa tiko mai Toga. Io. Semi final macawa qo. Io. Vei macawa mai muri sa na tiko. Ke ka me video call mai. Me video call mai. Me video call mai, me ko drogi smack. Io, me na kaukaua me qai yaco i Toga. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou na matatimi ni Malolo vei ratou na le lima ko ratou qito tiko mai Toga. Vei Momo, Manu, Kavetani, 11, o Vasu Pita. Io. Kei noqu taitai, io. Jone Gaunavou. Drau smack vata kei taitai Jone Gaunavou. Oti mai, me sa qai pasitaka mo koya me qai kopa. Drau qai smack na mai yau. Ia, vakanuinui vinaka tiko yani vei Tavuyavu ni na totolo mai. Me na mai tomani tale na iotioti ni Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena yakavi ni mataka. Qori. Ni sa kena icavacava tiko ena yabaki vinaka qo. Isa. Vakatawase vei? O yau vakatawase tu li Nanuku. Vakacava, bula yau Nakuka. Sega, sa vaka mo, iko sega ni oca na Tui Nanuku. Io, re. A? O vakasamataka sara na siga daru sa sureti ko na qio kina, Baby Shark. Io. Me tou sa gole lona vale. Io, e? Iko i vasu ko. Io, re, vasu ko koya. A? Sega ni sucu ya, sega ni sucu. Siga Vakarauwai? Qori. Siga Vakarauwai ga na macawa sa oti. Isa. Au suka na ono, gole tu mai mata qo. Veiqaravi tale tu ga mata e dua na tikotiko ga i ra qo. Kua, nona lesu, nona lesu ga mai, dua ni kona qio. O Baby Shark ni lesu tu mai na veiqaravi mai vei Subraili mai Lautoka. Qori. Mai Nadi. Keitou mai sota kece tu mai na car park, sa tukuna sara o kona qio. Mamaca tu mai na yagona qio. Io, mamaca tu, tukuna o koya. Tu sa gole yani Jelim. Jelim Avenue Street qo mai. O koya tiko mai Jelim, e? E, Jelim, Sawani. Sawani. Io. Ni o mata qo sa coba tu na seat belt, sa dabe tiko i liu. Sa tekivu me sa luva vamalua na seat belt. Sa kila o koya na motoka qo e Jelim. Ia sa vinaka ni qai vakasukosuko o mata. Sa mani, e cava vakasukosukotaka? O rai, au sa vuravaka na qio. Io. Na vuravaki iko tale mata. Baleta. E bete rau na qio, vata kei iko mata rau sa veisotavi donu sara qo. Io. Ko dou tukuna. Dou vinaka ni toka vaqo na qio, qai toka vaqo e dua tale na qio, me rau qai yamoca dua na vo. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni kece sara na sema toka mai qori loma ni valenibula. Dina sara. So levu ra dau davodavo toka na tauvimate, on toka na retio. Transistor retio. Vakarorogo toka mai, vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara sema tiko mai vana vei hotel sara i Saramanu. Donu vakavinaka, ni bula, ni bula. Vakanuinui vinaka toka vei kemuni na draiva dau vakalori. Levu sara na vakacalaka yaco tiko na mua ni macawa sa oti. Isa. Dua na kena yaco mai tale na ua. Na siga Vakarauwai sara ga. Dua na tu na noqu gone ni veiqaravi ya. Qori. Sa vuka mai na kena video na yaloyalo ni ko na motoka ya na kena tavuki. Isa. Tavuki qai sa lutu vakaca, rau sa davo vakaca tu vaqo pasidia. Isa. Vata kei na kena draiva tale ga koya mai leqa. Isa. Vakabauta ni vakaraitaki tiko ni se curu bibi tiko na pasidia. Valenibula. Ni vale, io, vana motoka ya. Sa yaga mada na qaqarauni. Qori. Draiva dau vakalori, nanuma tiko na yaqona ni vavalagi. Kua. Rau sega ni veiwekani rawa vata kei na iulu ni lori. Qori. Isa. Na iulu ni lori, rau sega ni veiwekani rawa kei na yaqona ni vavalagi. Dredre Ga Mo Cegu na qai lesu vei kemuni tale mai kei Punjas. Celebrating 90 years. Kena iotioti ni wase ni Dredre Ga Mo Cegu, na idevudevu, na ikorakora, na iqimaqima vei keda ena yakavi ni siga vinaka nikua. Right. Veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Qo na iotioti ni kena iwasewase ena ikarua ni iotioti ni siga. Karua ni iotioti ni siga. Ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Moniti nikua, nikua sa ika-29. Matana Moniti qo na lesu tale mai. Sa tale. Otioti sara tu ga ni Moniti. Otioti ni Moniti ni 2025. Ena sega tale ni na qai lesu mai. Isa. Na qai Moniti ni macawa mai qo sa kalowaci na vula o January. 2020. 2020. Na 2025 sa na sega ni na lesu tale mai. Isa. Sa toso qo, sa na toso ga. Qori. Vaka ga tukuna na waqa ni Dredre Ga Mo Cegu ena toso tu ga. Toso ga. Ke koko via labo, labo. Labo i liu. Na bau, na bau na. Isa. Oti ni vinaka tale vei kemuni na sema tu mai na vanua cava duidui ni veitokani voli mai kina. Qori. Dua na ka yaco ena siga na noa, e siga rua na noa. A yaco mai Wailoku, vica na gone. Era tu vakasararataka e dua na draiva ni van. O, so. Au noqu sarava na yalayala i mata, au raica. Na o ratou na gone ya, e ka levu mada ga o iko. Oi, ka lailai sara qori. Io, o ratou ka lailai. Ratou vei le tolu se le va na gone, eratou kele mai na van. Qori. I kei cinavi iratou vinaka tu yani na camera. Ni kele mai na van, sobu o draiva dua na ka ni caka, nona lesu mai, sa ratou yamoci koya sara ga i kea. Na lala gone. Au raica ni sa tiko na tabacakacaka ni lawa, ratou sa tauri vakavesu e le vica. Da raica na yabaki ni bula ya kei na veika era vakayacora, e sega ni da vakabauta. Bolei tiko kina na noda itavi na itubutubu dau ni veisusu. Se gone lalai sara, ta vata kei na gauna oqo. E a mada na vosa tiko vei ira na luveda. Da kila mada ga i vei na vanua era tiko kina. Se cava era cakava tiko ena gauna ni marau oqo. Da kakua ni wele na caka soqo. Na gunu yaqona, na marau tiko keda, cevucevu tiko na music. Sega ni kila i vei na vanua eratou tiko kina na gone. De sa oka tiko o ratou na gone vaka na so na mataqali peer pressure vaya. Lai vakavuna tu mera oka. Ena so na mataqali kei na basuki so na lawa vaya. Qo kida cala. Iso Ju. Sa sogo tiko mai na cell mai. Iso Epeli. Iso Epeli. Bolei tiko na noda itavi ta vata kei na. Ena gauna oqo sa vakanuinui tiko, vakavinavinaka tiko vei iratou na tabacakacaka ni lawa. Ena itavi levu eratou qarava tiko ena kena yadravi tiko na noda vanua ena kena maroroi na lawa. Se qai tekivu qito caka mai o koya na gone qo au tukuna tiko na 13 i Malola va na pool game. Ko dou veitara mate ni turaga. Ko dou veitara mate ni turaga. Keitou sa lai, o, keitou timi vata sara, timi vata. Dou na sotasota caka mai vei iko. Tu cava o iko mata? O yau dau halfback tu, au reserve tu, vaka ni water boy. Oi, oi, oi. Water boy. Reserve ni water boy. Reserve ni water boy. Qai sa sota i loma na uka. Sa tukuna mai o coach. Baci coach tu o koya na neitou coach makawa ga ya, ko tiko i ka. Na dera. Baci coach tu o koya sa kaci mai o koya, ei, me sa sot qo na tutu ni uka. Tamata kece sa kila ga na uka, e? Sa tu na uka qori loma. Sa drasa qo. Loma qori. Tamata sa vakasigileti kece tu, e, dua tu na itutu. Io, ko na 13 qo, Jone Gaunavou, e, Jone Gaunavou. Qai tekivu kaba tiko mai kina na qito qo. Qito tiko mai na primary, qai sa cere vinaka tiko mai na tabana sa mai secondary. Qai kolataki vei koya na itutu, mai mo uka o iko. Sa lai uka. Matai ga ni scrum ya, qai sa scrum ya, ratou toka mai liu. Qai ratou sota vata dua na matatimi mai vei kemudou, ko na matatimi kalaga green. Io. Ratou matatimi o Gasai. Io. Na cei ni Waimaro. Waimaro. Qai ratou sota. Timi rerevaki qori. Mataqali e dau kacivaki kina scrum, crouch bind. Qai dau vacuki koya tiko mai liu e dua na side ni prop mai sau. Qai namuraka gona me dau ratou cuva kina. Luva. Matai ni scrum, karua ni scrum, katolu ni scrum. Sa vakila tiko, sa via vakila tiko na matana, dau vacuki koya tiko. Matai ni gauna me uka. Matai ni gauna me uka. Qai dau vaqara tiko ko cei, vodo tiko, rau vodo tiko, rau tiko mai muri. Oti sara ni scrum, voleka mai na laini sikoa. Ni tou tu na polo. Sa crouch. Bind. Iko viro iko. Orait, au se tu i tuba qo. Oi. Au tu i tuba. Oi. Me sa baci. Sa liu oti ni scrum sa tu i tuba. Sa baci kacivaki tale me ratou sa baci lako so, me ratou vakasota ulu. Sa, o tou kila, sa kila tiko o koya na time dau vuka mai kina na liga. Sa tekivu suka o koya i muri. Qai suka o koya i muri. Sa tarogi rau mai o koya rau toka mai muri. Ei. Rau na loko. Io. O gole liu. O cava me caka mai? Sa kena bera ga o koya vei rau. Sega, sa oso mai liu ya. E, vakanuinui vinaka tiko. Na lewe lima na timi ni Malolo, ra dau qito sara tiko mai qori mai Toga. Na vale, na vale. Na semi final. Right. Sa tarogi koya, e cava me caka mai muri? Io. Sa kila vinaka o koya na time dau vuka mai kina i koya. Io. A kena bera ga o koya. Io. Tou toso vata yani qo sa oso tiko mai. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni na timi ni Malolo. Donu mo vinaka. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni ka sara. Sema voli tu mai na yakavi vinaka nikua. Vanua cava duidui ni veitokani voli mai kina. Vinaka vakalevu sara na sema voli mai. Oti qo i vei? Oti qo i vale. O, i Nanuku. Sega lai vakaoti tale na cakacaka. Right. Baleta sa tukuni toka mai qori so na gone vucesa. Io, dina. Au na cakacaka nikua me bogi. E, au na oti ga qo, teki sobu tale na koro. Na koro. Io, macawa kece qo na tu mai na koro, na rairai tu vakai na koro, na veigauna kece na tu mai cakacaka, na macawa qo. Qori. Me yacova sara ga ni tawase na yabaki. Daru kai na koro. Kua. Baleta. E osooso sara ga na gaunisala mai. Dredre Ga Mo Cegu, sa na mai cava ena yakavi vinaka nikua, namaka tale ena yakavi ni mataka na kena iotioti. Ena yabaki qo 2025, da vakavinavinaka kina vei Punjas. Qori. Celebrating 90 years. E au Mika Qalobula. Qo e Savo na Siga Lau. Ni vakacegu vinaka. Ni kalougata. Ni sa moce. Vinaka vakalevu sara, tomani tale tu na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, vinaka vakalevu sara na digitaka toka mai na Viti FM. Qo na ikarua ni otioti ni Dredre Ga Mo Cegu. Qori. Ena yabaki oqo, keirau sa mai toka kina kei mataqali. Isa. Lelevu era sa kacivi. Qori, lailai. Na ivola e a kaya. Lelevu era sa kacivi, e lailai ga era sa digitaki. Sa keirau qo, keirau sa digitaki. Io. Ena ikarua ni otioti ni siga ni Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena yabaki oqo 2025. Keirau sa baci veivakananumi tale tu vei keda. Vakanuinui vinaka tu yani, da vakavinavinaka tale vei Punjas, celebrating 90 years. Sa vakavinavinaka vei Punjas. Isa. E sega vakadua ni vakasukasuka o Punjas. Qori. O koya e toso tu ga mai vata kei na Dredre Ga Mo Cegu. E vodo tu ga mai. E toso i liu. Ena waqa ni Dredre Ga Mo Cegu, e toso tu ga i liu. Qori. E tukuna ga vaqo na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Na Dredre Ga Mo Cegu na waqa qo, ena toso tu ga. Isa. Kevaka o via sobu, sobu. Qori. O koya ena toso tu ga. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara. Vanua cava o ni dua vata voli mai kina ena yakavi nikua. Papi Toiso dua na qase mai na koro. Isikeli Nameke. Papi Toiso koya. Me matai sara nona soli bula me sa Papi Toiso. Wili, wili, wili. Papi Toiso tu vana uciwai na Wainimala mai na koro. Tobuluvuci. Qo me Tobuluvuci. Me qai matai i Seu. Right, i Seu. Koya e rogoca tu lo koya ni dau caka na Papi Toiso. Sega vakadua ni se bau daurumaka me se bau raica mada ga na kena icakacaka. Dau me dua Papi Toiso. Koya e kau ga mai vanua ni gunu yaqona. Bati ni wai. Sa dina. Bati ni wai, e toka mai Tiliva na devo na veivutuvatu, e toka mai Papi Toiso ni sau. Papi Toiso tiko dua na talatala. Sa butu sara vana veinukunuku i vanua. Io. Buria na wai. E gona levu. E gona sivia vakadua tu qai duka na wai. Duka tu na wai. O koya e nanuma vakadua tiko o koya ni Papi Toiso. Io. A me da sili. Mo sili ga mai, oti o lai vakadukaduka tale vanua, e. Io. O ra me kila vakadua tiko o koya na kena ibalebale dina Papi Toiso. Sa kau sara mai, mai, o ra me bau dua na vuli me caka vei koya. Mai, o ra vakadua, o koya e bati ni tano ga, e bati ni wai. Sa butu sara tu qai buria na wai. Duka vinaka tiko na wai, ra vuto tiko mai na ka ni kau ni baci levu tiko mai na wai. Sa butu sara uca tiko mai colo. Uca tiko mai colo. Sa butu sara toka o koya i sa na vanua. Sa tukuni vei koya, mai, Isikeli Nameke mai, sa kacivaki sara i wai. Sa tukuni kece vei koya na ka kece dau caka vana ka, me sa taimi ni nona me dromu. Me sa tarai na ulu. Sa siro vei koya bale sara o talatala, me sa nunu. Ko nona qai nunu ko e tune tu mai si na sere i vanua. Ra waraka tiko na sere na, ira na laga sere tiko me bau lesu tale mo teitai Isikeli Nameke. O ra me qai sa lai kaci tu mo ko e Tiliva. Oi, rauta na sere. Io, ko na nunu ga ya. Io. Nunu vakadua lai mata tale mai vana demo, demo i sau. Vakanuinui vinaka tiko yani vei Isikeli Nameke. Oi, rauta na sere, losi sara na yaqona. Vakanuinui vinaka tiko yani qaravi tavi, vei kemuni kece sara na nasi. E cava Wilda? Ni orai, ni tu vakatubula mai vaqori. O keda meda lesu tale mai. Io, talatala na masu. Io. Se macala na masu ya. Sa tukuni na yacana ka kece, o koya me nanuma tiko ni lako ya me lesu tale mai. Io. Ko qai nanuma o koya me caka na veitatarai ko dau caka i wai. O na hi. Io, ko na hi. Vidrau. Ko na dratou qai vaqarai koya me tatara tiko talatala, veitatara tiko me lesu tale mai na tamata sa yali. Ko na nunu ga qai nunu dari wai. Io. Vakadua qai lai mata mai na devodevou, qai kaci vaka, rauta na sere, losi na yaqona. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni kece sara na liga ni lawa ni noda vanua. Vinaka, vinaka. Tiko na gauna osooso. Right. Kerekere vei keda lewe ni vanua da veitokoni mai vata kei ira na kena noda maroroi. Dina sara, dina sara. Da vakavinavinaka vei iratou. Mataka lailai mada ga, au dau tiko mai cakacaka, mataka lailai, au donia vica vata na vanua e caka tiko kina na nodra vana o ira na ovisa. Qori. Na kena, ratou na traffic, e? Isa. Qo na kena sagai tiko, au mada ga au marautaka. Qori. Baleta na kena sagai me, o keda sa so na tamata talai dredre. Isa. Isa, au tukuna na ka dina, e? Dina sara. Ni sa yaco tiko na coqa. Isa. E levu na coqa e yaco tiko na vakacalaka, na yaqona ni vavalagi. Isa. Yaqona ni vavalagi. Qori. Baleta ga ni cava, eda sega ni kila na cava na ibalebale ni vinaka vata kei na cava. Qori. Eda sa sega ni kila tu na cava eda dodonu meda cakava. Kena ibalebale, e dua na leqa sa tiko e dua na vanua. I vei? I Sirimasala. Qori. E yaga me na dikevi na noda, baleta ni sa tukuni na veigauna. Io. Eda sa kila vinaka na yaqona ni vavalagi, rau sega ni veiwekani vata kei na lori. Qai da vakayagataka tiko ga. E? Isa. Vakadomobula na ka yaco mai tale na gauna. Qai dau yaco so na vakacalaka, me da dau qai, e? Kidacala. Kidacala tale yaco so na vakacalaka. Right. Sa tukuni tiko, veivakasalataki tiko na waliwali, se kece sara vei keitou, sa dua na vakavinaka. Siga cava veiqaravi tiko ni, iko siga Vakarauwai. Iko veivakasalataki tiko na vica na aua sa oti, kena aua. E aua ni 12 kei na 1 sa veivakasalataki tiko. Vica na kaloko sa. Veimama na 2 yaco na coqa. Sega ni macala, e yaga meda na qaqarauni kina, sa dua beka na spirit cala sa curumi keda tu, baleta keda sa sega ni kila na cava na vinaka. Qori. Vata kei na ca. E yaga meda na qaqarauni tiko kina, vosa tiko vei ira na luveda, cauravou kei na goneyalewa, na kena vakayagataki tiko na yaqona ni vavalagi. Vakanuinui vinaka tiko yani vei keda ni da na vakayagataka ga ena kena ivakavakayagataki dodonu ka vakarauta ga. Vakarauta. Me kakua ni sivia tu. Kua ni sivia. Meda sa lai sega ni kilai keda tale tu. A talanoataka tiko na siga Vakarauwai. Qori. Talanoa tiko dua na cauravou, na gauna livaliva, na nona lesu mai vaqo e Sasavara mai Rakiraki. Qori. Sivi mai na yavu. Davo tu e dua na turaga. Isa. Davo tu e loma ni, veimama ni yagona, e loma ni gaunisala. Io. Vana, veimama ni yagona na laini vulavula ira. Bulumakau. Kevaka me cici tu mai dua na lori levu ni za. Se dua na lori levu ni usa qereqere. Kedatou kana palusami mataka lailai. Ia sega, me sega ni raici koya. Io, qori. Ke kacivi na nona bula na wekada. Ni veimama tu gaunisala? Io, veimama vana laini vulavula i sau, veimama i na uluna tu mai loma. Na tolona tu vaqo i ra vana veiqereqere. Na mate sara. Sa qai kele na cauravou ya. Vakayadrati koya, vakayadrati koya vakavinaka. Sa qai gole na gaunisala vaqo na Saimitu koro. Qori, loma ni koro. Io, sa yaga meda na qaqarauni tiko, na ka au raica kina, e tarai au na itaba ya. O koya e sega ni gone lailai. Qase. E sa tu sara ga na itaba ni uabula, kei na taba vaqo na 40 kei na 50 na yabaki. Isa. Qai sega ni da kila vinaka tiko. Qori. Na vakatulewataka na vinaka vata kei na ca ni da tu na yabaki ni bula ya. Isa. E balebale sa da leqa meda na qaqarauni tiko. Qarauni. Vata kei ira na noda vuvale. Qori. Meda marautaka vata na tawase ni yabaki kei na siga ni sucu. Eda se qai mai vakanadaku. Dredre Ga Mo Cegu kei Punjas. Isa. Celebrating 90 years.